Jorge. Sí. Madre del demonio. Estoy mucho más Mira el arco de antivuelco que lleva por bajo. Ya por dentro. Hostias. Hostia, qué baches. Mira, Álvaro, mira, Álvaro. Hay que ir para allá, jóvenes, después. No, tengo vaques. ¿Qué tengo? No, ¿qué tengo? Un conejo que tiene mi güelu ahí arriba. Ah, no, y Eso por aquí pasó al azul ese. Como una pollina. Se vio brincar bien. Mira. Mira, mira, mira. Ya, ya.